Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 10 küsur oynayacağız. Sorteins oynayacağız. Köpek balığı oyunu arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Yaklaşık 10-15 dakika oynayalım. İzin verin. Ben durdurayım. Tam oyuna gireyim, o zaman şey yapayım size. Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle yiyelim. Lan gel lan buraya. Ona yeni başladım. İşte biliyordum oyunu zaten. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Çekiliş yapacaktım. Samsung telefon çekilişi. Katılmak isteyenler benim yeğenim kanalına gitsin. Orada yeğenimin kanalında şey yapacak. Çekiliş. Ben yapacaktım ama ben laptop yapmak istedim. Laptop daha iyi. Yorumlara yazın. Laptop mu Samsung mu yapayım, laptop mu? Arkadaşlar buna katılmak için yapacağınız şeyler like atmak, yorum atmak, abone olmak, abone olmak, ondan sonra paylaşmak ve bu kadar yani arkadaşlar. Lan koca popalı. Geber, ağzına sıçtım. Helal olan ağzına. Her şey altın oldu. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Hayır. Ben biraz güçleneyim. Birazdan videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyorum. Buralara indim. Bana köpek balıkları. Bırak lan. Ağzına sıçarım. Senin köpek balığı. Burada da varmış lan. Burada ne var? Burada ne var arkadaşlar ya? Biraz şöyle çapı. Hadi be, ortasından geçtim. Ve arkadaşlar bir sandık buldum. 500 para çıktı içinden. Şu bir min yaz. Balina. Geber. Ölmüyor. Çünkü yenmiyoruz. Lan. Açlıktan oluyor herhalde. Açlıktan oluyor. Dur, hayatımı kurtardınız. Teşekkür etmem için sizi yemem lazım. Gel buraya. Lan kaçma. Sen kaçamazsın işte. Bu elmas balığı elmas veriyor arkadaşlar. Benim bilmeyenleriniz için söylüyorum. Hadi be. Ya oğlum. Ben biraz yemek yemiş oldum. Gelin buraya, hayatımı kurtaranlar. Ne oldu lan? Ok geldi bir yerden ha. Vallahi hacı ok geliyor. Hayırdır lan sana? Hayırdır oğlum? Bana mı artistik yapıyorsun lan ağzına? Sıçarım ha. Ağzına sıçarım. Ne oldu? Ne oldu? Sen de öl. Öldüremedin lan. Abi gemiye nasıl girecektik? Öldük. Biraz daha şey yapıp. Hadi.
Heh. Bunlar ne lan? Mağazaya geri ver. Köpek balığı. Oha. Bu ne? Evet. Yuh. Balıklar var. Bu ikinci seviye var. Hemen alıyoruz. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben nereden oyuna girildiğini bulayım. Bir unuttum. Ondan sonra video devam edeceğim. Arkadaşlar şu an denize girdim. Buldum. Ben uzun zamandır oynamadığım için gel lan buraya. Ben seni niye yemiyorum? Alttan. Sakince. Sakince. Başka. Beni nereden gördün lan ayı? Bak koskocaman köpek balığı var. Tehlike yani. Yazıyor siz denize giriyoruz. Gerizekalılar. Bak. Nereye kaçıyorsun? Hızlı yürüyormuş lan. Oyuna güncelleme mi geldi bilmiyorum. Şok. Seni hala mı esnetim? Yerim oğlum. Gerizekalı ya. Ya yine mi? Geber ya. Ben şu tip kadınları... Altın. Ama çok hızlı yüzüyor. Burada da varmış. Şunları yiyelim. Yoksa ölebiliriz. Gelin buraya. İkisini de kaptı. Onu da kaptı. O kapma. Yok. Gel. Gel. Burada yüzen birisi varmış. Güzel kadına yazık oldu. Ama bu şişman kadına yazık olmaz. Gel lan buraya. Gel lan sen gel. Ayı. Sen nereye gidiyorsun bacağı yaralı? Çılak yedim. Hayırdır sana. Ne diyorum lan? Ağzına sıç. Sıçarım ağzına. Ağzıma sıçtı mı? Öleceğim şimdi ya. Şimdi ben videoyu bitireceğim. Bir yemek yiyeyim bir zaman. Arkadaşlar video kısa zaten. Hadi. Şılak. Hayırdır sana lan. Ha. Ramo kral var lan burada. Arkadaşlar bir de Enes Batur'un numarası falan diyorlar. Ben videoda izlemiştim bir tane. Gerizekalı çocuğun biri gitmiş Enes Batur'un ben şeyini buldum. Yok böyle. Aradım. Beni videosunda ismini söyleyecek. Bilenleriniz olabilir belki. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Yalan yani. Gerizekalılar gerçekten öyle olsa o Cristiano Ronaldo'nun bazıları da Cristiano Ronaldo'nun numarasını diyor. Bazıları doğru çekebilir bak. Ona bir şey demiyorum. Bazıları bak. Burası şey kaynıyor bu arada. Bunlara ne denir? Martı mı? Onu nasıl alacağız biz? Ha, anladım. Şu bak. Hayırdır lan sana köpek balığı. Hayırdır.
Altın. Her şey altın oldu da burada hiçbir şey yok. Nasıl altın olacak? Ama seni öldürürüm lan. Sen kimsin? Nasıl şu an? Ağzına sıçayım ben. Dev yengeç. Sakin ol yengeç. Oğlum ne işiniz var denizde? Gel buraya. Kaçma. Bro. Ananı. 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 Oo. Büyük balık diyorsunuz yani ama biraz küçük balık yemeyiz. Burası balıkların çok olduğu bir yer. Şu an balık süsüne. Of. Hayır. Of. Yedim. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Seni de yiyeceğim. Şılak. Şılak. Ne dedi? Niye öldük ki? Ver lan bir tane. Yeniden doğacağım. 15 dakika çekeyim ben bu videoyu. Çılak. Oğlum hayırdır lan sana. Minor şey yapıyordum yalnız tutup. Orada bir şey mi gördüm? Büyük. Gördüm aynen. Seni gidi seni. Ağzına sıçayım. Ne oldu oğlum? Ah. Lan gel buraya. Hücum. Allah. Yerim şunları. Ağzına. Bunları yiyecektim ya. Şöyle nefis. Ama burada da oha. O kılıç balığı mı? Biraz balık bulmamız zamanı dedim. Ve ya bu kılıç balıkları ne oğlum ya? Buraya. Ya buraya. Lan sen ne yiyorsun? Sen kime saldırıyorsun? Ağzıma. Sıçacağım şu şeylerinde ya. Siktir. Şunları yiyebiliyormuşum lan. Orası çocukları canımı götürüyor. Ben çıkayım diyeceğim. Biraz balık ye. Bu karnımı doyurmaz. Hayır öleceğim. Abi bir tane kaplumbağa. Gel buraya. Ağzına sıçayım ben senin. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Yani ben böyle demeyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay değil mi köpek balığı? Alkış yap.